Npawg Yug, ob peb hnub no ib sij tuaj zov twm na, mas kho siab tshaj li. Hnov tias npawg Qhua nkawd na, tuaj mus nram nroog no ho. Koj puas xav mus nram nroog mas? Hais txog nram nroog mas kuj xav mus thiab na. Kuv hnov kuv txiv tham mas mus nram nroog mas muaj pom tsheb no, mas tsis hnub no kuv kuj xav mus pom ib zaug tsheb saib zoo li cas thiab tiag. Ob, puag thaum kuv yawg tham tham mas kuv yawg hais tias nram nroog mas muaj cov tsheb maum tau no. Cov maum tau ntawd no mas hais tias yog thaum lawv kho na, ces lawv xuas taus xwb, tau kho ces hu maum tau. Niaj hnub tuaj zov twm li wb no xwb mas, ntuj no los zuj zus thiab, tsis muaj tus hlub tsis pom mus pom nroog ntshe zov hnub twg thiaj ntsib txoj kev vam meej thiaj li pom kev vam meej nram nroog no. Yog koj xav mus ces hnub puav npawg Qhua nkawd los ces mam rov qab mus yaum npawg Qhua tuaj coj wb mus na. Saib nroog. Ib zaug nkawd mus nkawd pom qab kev os. Thiab hnov lawv tias npawg Qhua mas txawj lus Nplog, txawj lus mab no. Yog, hnov tias npawg Qhua txawj lus mab mas peb thiaj tsis tuag tshaib os. Yog, twm no loj ces wb yuav coj mus muag, kuv yuav mus nram nroog ntag. Mus yuav qhov peeb mus yuav cov hluas nkauj nram nroog lawv tias hluas nkauj nram nroog se hnav tiab luv thiab ncej qab dawb no lauj. Yog kuv xav pom cov ntawd, ob tsis pom mas haib heev. Cas ib yawg los tod khwv npawg Qhua sub a. Npawg Qhua twb los lawm. Yawg twm twb los. Npawg Qhua koj twb los. Nyob zoo, nyob zoo. Zoo. Zoo tshaj. Sab tas tas. Koj nqa tsi? Cov no nab pas. Nab pas. Puas zoo tshuaj mas? Cov no hnub mus Nplog tias zoo tshuaj mob hlwb no. Yog li mas koj puas xav au? Npawg no mas kuv xav sim thiab qhov tias thov au. Kuv mas xav mob hlwb tag li ho. Kuv mus kuv tus txiv tus mos nyuj, kuv nqa los no ntsib nej pub me nej haus, kuv coj mus rau kuv txiv thiab ho. Sab ho li. Nej haus tas nco ntsoov, cov qab qab, haus tas mas nrov txeg, mus kuv npaum no lauj cov yawg. Koj sim tus ntxhiab. Pw nram nroog ces peb haus ib qho me xwb ces, khuv xim dhau. Kuv txiv ces kuv luag. Ub, qab qab, qab qab tshaj. Qab npawg. Haus tshaj. Qab tiag tiag mas yog. Qab tiag tiag. Haus txuas no, haus tsuag tsuag sab. Lauj ho npawg. Qab kawg. Muaj ceem kawg. Khuv xim rov txeej me zoo. Ob npawg Qhua, nej mas tau nram nroog mas nej tau au Pepsi, muaj cov niag nab pas, muaj dej qab zib. Nej ces ntshe tsis yog tuag lauj. Tau xav tuag li mas, mus pom nroog mas zoo zoo tiag tiag. Tsis yog tuag, kuv tias nej zoo siab tuag pom nroog ne. Ntxim qab li yog. Qab tiag tas. Noog tsis tau tau thiab sub lais. Ntxim kawg yog. Noog tsis laib li ho npawg ho. Qab tshaj yog. Tseem qab tshaj es peb cov suab tham thiab lauj yog. Suab tham muab koj tsib ua cas qab npaum cov no na. Ob, suab tham mas kuv niaj hnub noj na, cov no tseem tshaj tiag. Noog tsis tau laib qhov ntxiv sab. Tsis kam, puas kam? Nyob koj, nej qhia lam loj me yog. Tus yig zoo no mus nram nroog los na, nej cov nej mus pom nroog na. Yog. Haus tas nco ua tsaug, txhob txawm txeej kis kis nyiaj nyiaj xwb. Koj paub tias kuv mus, kuv nqa 10 xees no tshua qhov no xwb. 10 xees na. Mus kiag kuv txiv tus mos nyuj nqa 10 xees mus. Koj mos nyuj ntag. Kuv xav muag kuv tus twm thiab, twm Nplog hu cas. Kuv tus npawg tus twm no yuav raug pes tsawg xees mas? Tus qhuaib no. Qhuaib no. Txiv tias twm laib nqi dua nyuj mas, vaj no 14 15 xees no. Ces wb kuj muab, koj puas paub hais lus Nplog es peb mus thab muag tus khueb no. Los tias muag mas qhaib qhaib no, qhaib tus khueb muag twm. Qhaib khueb es txiv ne? Txiv hu phob no xwb. Es tej no hlwv zaus. Ces muag twm ces muag kuv txiv tus twm ces qhaib khueb, qhaib khueb phob. Yog ntag. Kuv tus npawg no ntsoog npliag tshaj os. Lam ruam tab sis ib no no yog. Nco tau qhaib phob khueb. Yog li mas kuv tus npawg muag tas koj coj wb rov qab mus saib nroog lawm. Cov no, cov no kuv tias haus mob hlwb no tsis yog zoo, haus tas mob. Kuv thiaj mob yog kuv thiaj ruam. Cov no es mab hu cas no? Nab plas. Nab pas no. Ces kuv tseem mob hlwb li no. Kawg los yog npawg yog. Haus me tsis mob li. Ces tshuav mob hlwb koj yuav ua tsi? Yuav los rau cov neeg tseem hlwb zoo haus kom mob hlwb hlwb ruam zoo yus thiaj ntse dua lawv. Ruam ces yus ntse. Tau li no koj nqa khob tshuaj es hlwb ruam li koj los txog ntua ces wb yuav thov aus. Yog, nej haus ces cov no ces nej kawg ruam li kuv thiab. Tus npawg twb txawj kawg twb hais lawv lus Nplog ntshe koj cov lus qhib khuib no ntshe koj muab cov no wb aus ntshe yuav ploj. Cov no cov lus Nplog meej tshaj no xwb no. Yog li mas nco ntsoov na, muag tau twm ces tuaj peb mus, zaum koj peb mus no saib nroog na. Cov nej tau nyiaj ces mus noj fawm ces yog nej mus txog nrad no, txhua yam nej them tag nrho ces kuv mus xwb thiab. Tus npawg muag tus twm no tau kaum tawm xees mas mam muag. Npawg, pom mas ib co mas lub hwj luaj no tab sis mas dab dab mas mab hu ua piv xim. Hu no mas hu nab pas no, qab yam nkaus. Ces koj yuav pes tsawg? Ua no twb ib xees ho. Koj nqa rau leej twg? Nqa rau kuv txiv, kom pub kuv txiv, nca mus pub kuv txiv cov phooj ywg ho kom lawv sawv daws ruam, yus twb ruam haus ruam mob hlwb ces kom sawv daws haus kom mob thiab ho. Yog li mas. Yog. Tsis ncaj ncees os. Pub lawv haus txhob pub yus txiv haus. Koj muaj lub xub koj ha. Zoo tiag yog lwb yog. Zoo tshaj. Ntawd ces tham no kuv mus. Ua li ntawd. Es koj muag twm koj muag rau tus twg? Nom qab qhia nej os. Hnub no kuv tswb ces wb muag rau ib niag mab daum, lawv ib niag nplog nrad, yuav tau kim kawg. Ntawd ces kuv mus. Ntawd ces muag tas ces tuaj yaum koj peb mus tham lawm, saib nroog. Npaj wb mus qhaib khueb phob. No thab yuav tim muag twg. Mab sov. Koj hais puas laij? Mab. Hais sab. Tag twb tias phob, phob. Phob xiav, pais klawb, pais xwm qhuais, pais xub xwm qhuais, qhuais hais os. Tus khueb ne, twb tuaj muag twm ne. Pos xyov xwm khueb na. Pais xub xwm qhuais, xwm qhuais, xwm qhuais os. Tus qhuais hais os. Peb soj paub mas. Pos xyov, pos tag, pos qhais khueb. Tus qhuais, pos qhais khueb. Qhais khueb xyov. Qhais khueb khueb. Khueb. Tus nas lawm, qhuais, tus qhuais, tus qhuais, tus qhuais ho pos, pos qhais khueb. Hais tias muag txiv twm no, tab koj tuaj hais ne. Pos xyov, ho cov qhais, khueb phob. Khueb phob, khueb phob, tus qhuais, tus qhuais, hais, tus phob, yus xaiv. Pos xyov, khueb, khueb, khueb hau. Tus qhais thaum dawb. Kaum xees. Kaum xees. Kaum xees, kaum xees lauj. Kaum xees. Kaum xees, kaum xees lauj. Ua tias koj tuaj zov os, ces wb tuaj caum koj muag qhaib khuab tas. Tuaj zov os, tuaj puab os, tuaj saib os no. Ces tuaj yaum koj peb rov qab mus nroog no. Tag twg na? Ib no, ib no. Nej muag tau pes tsawg xees na? 15 xees. 15 xees yog? 15 xees no ces lawv muab. Nej keej tshaj yog. 15 xees no. Tsib tug tiv taw yog 5 xees thiab. 15, 15, 10 xees yog. Tsib, ua tsaug, tsib, muaj tsib, tsib, 15 xees no. Nej keej tshaj. Ces no xwb mas, yog tias mus ces npaj ces mus. Saib nroog. Tag no ces Vaj mus txog nram no tsheb tuaj nej tsum khiav deb zog thiab nram nroog cov tsev siab saum ntuj. Npawg, tsheb luaj cas mas? Tsheb ces lawv tias tsheb cav no. Puas muaj qhov muag? Muaj ob lub qhov muag thiab. Muaj qhov ntswg thiab os. Lawv tsav xwb ces lawv khiav li no xwb. Ces mus. Loj ib yam li cov maum nyuj tej ntag yog. Loj li. Mus, lub nkaus tus twm os. Mus. Tus li mas xav pom tsheb os. Mus, saib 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 os. Loj yog. Tsheb dhia tag tag. Khiav yog, tsheb los yog. Mus tau twg los yawg. Tsheb no. Tsheb dub. No ces txawm yog cov ntaiv ntug ntug no. Tej tau kawg xwb ces muaj lawv muab txoj hlua ntawd, nej nco txog xwb ces lawv muab txoj hlua tshooj kiag piuj no. Tos yog tos cov neeg uas nyob teb chaws qoob qoob nab no, ces lawv paub ntuj sia, yuav los nag los paub, ho yuav tshav ntuj los paub, muaj cov no ces lawv nce pob saud yog. Yog lawv nce cov no xwb no. Peb cov no nce puas laib? Tiag yog. Ces tau yog tab sis hnub tuaj muab nyiaj tau tau na, lawv mas yuav 50 lab no koj mam lawv pub koj nce no. Li muaj 15 xees tsis txaus li. 15 xees tsis txaus. Tsheb los, tsheb los. Ua cov ntaiv nce tuaj. Tshaj yog. Tshaj plaws. Hnub tsheb plab kawg. Plab kawg. Nroog, puas muaj mov noj mas, nej puas muaj kwv tij txheeb ze nyob hauv no? Muaj na, koj ces muaj noj tod, lub hab pawg tod ces muab cov fwm tsab ntawd no dawb paug, ib kab ib kab no ntawd no, do do no, qab tshaj. Peb tseem muab cov dej qab zib tau no, cov hnab plas rau kiag hauv ces hau noj ces qab tiag tiag. Ces peb mus noj yog. Noj ces